Berikut adalah SOP etika batuk. Ketika batuk, tidak diperkenankan menutup mulut dengan tangan. Gunakanlah lengan baju bagian dalam untuk menutup mulut saat batuk. Jika tersedia tisu, dapat digunakan untuk menutup mulut saat batuk. Tisu yang telah digunakan setelah itu dibuang ke dalam tempat sampah limbah infeksius. Kemudian melakukan 6 langkah cuci tangan sesuai petunjuk WHO. Ketika dalam kondisi batuk, pasien atau pegawai diwajibkan untuk mengenakan masker untuk memberikan perlindungan kepada diri sendiri dan orang lain.